Deirtear gur inéireann a táisiú a dúspáire sláinte a thabhairt ar dhaoine. Ribh sin bhí an gréasán ainm dheathar a ghlacu agus deathraigh sé ó glún go glún. Na kids sláinte a tháinig an cinn bus tíorchonal iad ó Cléirí agus ó Canaan. Go dtí na cappa sí in bhfuil tromlach an óla seo? Well, analatha ola, analatha riachta éireann sin na analatha na ggéire maistear agus cuid na analatha eile, analatha tíornach agus analatha lá cé agus an sin caipe sí a bhaineann leis an aglis. Ané plándáil ola bégan don na daoine sláinte béir le thabhairt héin agus rinse d'áthrais ar cud na sláinte béir le a bhí ag na tíornaí talamh in áitethe. Dtí na cinne is cámanta a gcuideala faoi láthair na huaire? Mac Morachaí sin an slunne is cáiteanta a más gael ola agus tíorthain gur Meon Eile an Darachán is cáiteanta. A gcuige ola Mac Morachaí an dram a bhí lonnaithe a dúsama in Eisceart Héireáin, dhíbar muitirí néal as tíorán iad agus lonnaigh siad a gondaí watha heas. Tá ar a léad ceithre dramán na bhfuil ó Morathú nó Mac Morathú nó Mac Morachaí orthu ach tugadh Murphy orthu a lig. Sin an taobh bhfuil an oiread sin Murphy's Heart. Agus an cilín sin gur ceithre tribhún an ghileide ach dearna sí tribhúán as an Méorla? Well, sin na húdaréis, sasna haréis. Cud mhór sláinte mar sin curú le céala iad agus cailú sláinte de theirbh sin. Sin gras eile a bhí ag muintir na hÉireann nuair a bhainniú ó nó mac den tlunne curú ag an Gerry like O'Connors, O'Dowd, nuair a bhainniú ó de Dowds. Rinneú sin go minic tá sí an stair na tíre le stair an duine héan agus is mai leathan duine le mac céir daobh nó cé leis sé.